Przechodzę czas na rozmowę z naszym głoscem, a jest z nami ksiądz Piotr Brzozowski, Caritas Archidiecezji Gdańskiej. Szczęść Boże, witamy. Szczęść Boże, witam wszystkich. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak przed tymi świętami możemy pomóc potrzebującym. Oczywiście Caritas od lat tym się właśnie zajmuje. Ksiądz przyniósł tutaj do studia taką torbę, worek, który no właśnie przypomina troszeczkę te worki, w które dzieci do szkoły biorą na przykład swoje obuwie zamienne. Do czego ten worek służy? Tak, może to przypominać. Jest to świąteczny niezbędnik. Od kilku lat staramy się, aby Wigilia była dla osób samotnych, bezdomnych takim szczególnym czasem, także w wymiarze prezentu. Przygotowywaliśmy już kilka lat temu szaliki, były poduszki, był list do bliźniego. W tym roku jest to świąteczny niezbędnik, czyli taki własnoręcznie uszyty worek, w którym możemy znaleźć mydło, szampon, szczoteczkę do zębów, wszystko to, co chcemy włożyć dla takiej osoby. I właśnie w dzień Wigilii, na różnych wigilijnych spotkaniach dla takich osób samotnych, bezdomnych, otrzymają taki prezent. Już widzimy, bo zawsze sobie zakładamy, że żeby przygotować tych niezbędników czy prezentów około 350, widzimy, że już będzie więcej, więc nie tylko na Wigilii Caritas będzie można otrzymać taki prezent, ale także w innych miejscach. A w jaki sposób możemy tutaj przyczynić się do tej pomocy? Choć zostało już tak niewiele czasu, to jeszcze taki niezbędnik można przynieść do nas, do wszystkich placówek Caritas. Zachęcamy do tego. Jest to taka ważna rzecz, bo jest to wkład naszej pracy. Nie tylko, że coś kupię, ale także wykonam sam ten worek. Chociaż jak ktoś ma mało czasu i jest mocno zabiegany w tym sprzątaniu, o którym Pan mówił, to można też gotowy worek przynieść. Ale ważnym elementem tego worka jest także, a to już trzeba samemu na pewno zrobić, napisać kartkę z życzeniami. Takimi od siebie, takimi, aby ktoś czytając w dzień Wigilii te życzenia naprawdę się uśmiechnął i było mu dobrze na sercu. Czyli nie jest to tylko pomoc materialna, ale takie troszeczkę podniesienie na duchu i te przybory różne higieniczne możemy też przygotować w tych workach. Jak co roku również odbywały się zbiórki żywności, która jest również potrzebna, prawda? Tak, już jesteśmy po takiej zbiórce żywności w sklepach. Na pewno można jeszcze też w tym wymiarze żywności pomóc. W wielu parafiach takie zbiórki jeszcze się odbywają. Zachęcamy do tego także, żeby tutkę charytatywną, która też przyjęła się już od kilku lat w naszej archidiecezji, także jeszcze zapełnić żywnością, tak aby jeszcze przed świętami możliwie najwcześniej te rodziny, które potrzebują takiego wsparcia, je otrzymały i były spokojne też w tym czasie, że będzie co na stole postawić, będzie z czego przygotować właśnie wieczerzę wigilijną, a także te kolejne dni spokojnie przeżyć. To jest ważne dla tych osób. Dla nas jakby ten przepych świąteczny jest pewną normą, natomiast nie każdy ma takie środki, żeby właśnie te święta w taki sposób przeżyć, więc Caritas tutaj przypomina o tym. No i jak co roku również możemy nabyć świece Caritasu, prawda? Tak, to wigilijne dzieło pomocy dzieciom. Staram się zawsze to podkreślać, że ta świeca to przede wszystkim symbol właśnie tym osobom, tym dzieciom szczególnie, którym pomagamy przez cały rok. Dlatego mocno zachęcam, żeby ta świeca na naszych stołach wigilijnych zapłonęła i żeby patrząc na nią myśleć o tych osobach, którym dzięki tej świecy Caritas będzie mogło pomóc. Będzie mogło pomóc, tak jak już ksiądz powiedział, przez cały rok, czyli nie jest to pomoc taka doraźna, jednorazowa. No właśnie, czy rzeczywiście dostrzegamy owoce tego wszystkiego, tego całego dobra, które ludzie związani z Caritasem czynią? No jest to na pewno wielki ogrom dobra. Widzimy wielkie zaangażowanie wolontariuszy Caritas, których jest naprawdę cała masa i skorzystając z okazji podziękuję im za te wszelkie dobre dzieła, które czynią, to serce, które dają innym i przez ich pracę, ale przez także pracę tych, którzy wspomagają Caritas, widzimy przez cały rok, bo to są placówki dla dzieci, które działają przez cały rok. To są wszystkie wyjazdy wakacyjne, ale także taka pomoc doraźna właśnie poprzez żywność, czy odwiedzanie w domach. Można by tu wiele mówić o działaniach parafialnych zespołów Caritas, czy szkolnych kół, które po prostu na co dzień podejmują to dzieło i czynią to, co jest aktualnie potrzebne, tam w swoim środowisku. Czyli możemy tego symbolu Caritasu też w swoim środowisku wypatrywać i patrzeć, jakie są efekty działania i też je wspomagać. Natomiast te święta jednak są takim czasem, kiedy tej dobroci doświadczamy i sami okazujemy więcej. Z czego to wynika? Czy to ma gdzieś w nas jakieś
psychologiczne czy religijne uzasadnienie, że właśnie ten czas, który jest przed nami, gdzieś jakoś bardziej otwiera nasze serca? Boże Narodzenie to przede wszystkim wielkie dobro dla nas. My doświadczamy przyjścia Chrystusa, które jest właśnie tym największym dobrem, Jego obecność, i myślę, że właśnie to sprawia, doświadczanie przez nas dobroci sprawia, że chcemy tą dobrocią i miłością się dzielić, bo tak jest. Kiedy dajemy dobro, to tak naprawdę serce w nas rośnie i jest w nas wielka radość z tego dobra, dlatego zachęcam do dzielenia się słowem, miłością, dobrym uczynkiem tam, gdzie jesteśmy. Może nie będzie nam dane uczestniczyć w jakiejś wspólnej akcji dużej, ale może dookoła nas jest ktoś, kto nas potrzebuje, naszej pomocy, czasem drobnego gestu, czasem słowa, ale żeby nie omijać tych osób, a wyciągnąć do nich pomocną dłoń. I właśnie o tym pamiętajmy szczególnie w okresie świąt Bożego Narodzenia, że ta radość jest po to, żebyśmy też ją dzielili i to jest zarówno dla nas, jak i dla tych osób, którym okazujemy pomoc bardzo dobre. Rozmawiamy z księdzem Piotrem Brzozowskim z Caritas Archidiecezji Gdańskiej. Dziękujemy bardzo i wszystkiego dobrego, powodzenia w działaniach. Dziękuję również i wszystkiego dobrego na święta.